Yn y fideo hon, edrychwn ar Newidynnau. Mae newidyn yn ffordd o storio gwybodaeth yn Python a gallu cyfeirio at y gwybodaeth gan ddefnyddio enw perthnasol nes mlaen. I ddechrau, rydym ni'n rhoi gwerth i 3 newidyn. Cyflog Amy, cyflog Emma, a cyfradd Treth. Gan ddefnyddio arwydd hafal, rydym ni wedi rhoi gwerth i pob un newidyn, a mae Python yn cofio hyn pryd rydym ni'n cyfeirio at y newidyn yn bellach mlaen. Da ni'n gweld os da ni'n rhoi cyflog Amy, yr allbwn gawn ni yw 18,000, cyflog Emma, 22,500, a cyfradd Treth fel i 0.15. Os ydym ni eisiau newid un o'r newidynnau yma, gallu wneud gan ddefnyddio'r un dull a ddangosir yn y dechrau. Rydym ni am newid cyflog Amy i 20,000 ac gwelir fod Python yn cofio cyflog newydd Amy. Mae Python y hyd yn cofio yr gwerth dwytha oedd i'r newidyn. Gallwn ni hefyd wneud gweithredau mathemategol fel ddangosir yn yr fideo blaenorol gyda newidynnau. Felly nhw'n ni gyfrifo cyfradd Treth, lluosi cyflog Amy, sef y maint o dreth mae Amy mynd i dalu. Da ni'n gwneud hyn gan rhoi cyfradd Treth, lluosi cyflog Amy. A mae hyn yn rhoi maint o 3,000. Os ydym ni eisiau defnyddio'r 3,000 yn bellach mlaen yn y cod, gallwn ni roi newidyn newydd gyda gwerth 3,000, a da ni'n mynd i alw'r newidyn newydd yn maint Treth Amy. Rwan, bydd Python yn cofio bod maint Treth Amy bob tro oni bai bod ni'n ei newid yn 3,000. A fel y gwelir, 3,000. Rwan, da ni wedi gweld bod ni'n gallu rhoi gwerth i newidyn gan ddefnyddio'r symbol hafal, ond hefyd gallu gwirio os yw ddau newidyn yn hafal, ddim yn hafal, neu mwy nag y llai na. I gychwyn, rydym ni am gymharu os yw cyflog Amy yn hafal i gyflog Emma. Rydym ni'n gwneud hyn gan ddefnyddio ddau symbol hafal. Mae hyn yn cael ei ddefnyddio i wirio a os yw bethau yn hafal. Mae yn wahanol i un symbol hafal sydd yn rhoi gwerth i newidyn. A fel y gwelir, mae hyn yn creu newidyn newydd boolean, sef false, sydd yn deud bod cyflog Amy ddim yn hafal i gyflog Emma. Gan bod ni'n gwybod bod cyflog Emma ddim yn hafal i gyflog Amy, gallwn ni hefyd wirio os ydyn nhw ddim yn hafal. Gallwn ni wneud hyn gan ddefnyddio cyflog Amy yn ebychnod hafal i cyflog Emma. Rwan, mae'r ebychnod hafal yn Python yn feddwl ddim yn hafal. A mae'r ddatganiad yma yn gofyn, ydy cyflog Emma ddim yn hafal i gyflog Amy? A fel y gwelir, mae hwn yn rhoi allbwn o true, sef newidyn boolean newydd, yn seilio ar yr ddatganiad arwysant. Gallwn ni hefyd wirio os yw pethau o mwy na, yn llai na, neu mwy na neu hafal i, gan ddefnyddio yr symbolau llai na, mwy na, ag llai na yn hafal, ag mwy na neu'n hafal. Tro yma, rydym ni'n mynd i wirio os yw cyflog Amy yn llai na cyflog Emma.
a rydyn ni'n gweld bod cyflog Amy yn llai na cyflog Emma. Gallwn ni hefyd weithio allan y gwahaniaeth rhwng cyflog Emma a cyflog Amy. Gan bod ni'n gwybod bod cyflog Emma yn fwy, mae ni'n gallu gweithio allan bod cyflog Emma tynnu cyflog Amy yn 2,500. Gallwn ni hefyd newid maint cyflog Emma. Rwy'n bod ni eisiau codi maint cyflog Emma gen 2,500. Gallwn ni wneud hyn gan rhoi gwerth newydd i gyflog Emma. Cyflog Emma yn hafal i hen cyflog Emma adio 2,500. Rwan mae cyflog Emma yn 2,500, sydd yn dangos bod y 2,500 wedi adio i'r cyflog, a dyma be mae Python yn cofio o'r hyn ymlaen. Rydyn ni'n mynd i wneud yr un peth gyda cyflog Amy, ond i godi fo gan 5,000 y tro yma. Ond, rydyn ni'n mynd i defnyddio dull bach mwy cryno ag mwy cyflym. Rydyn cyflog Amy yn adio hafal i 5,000. Rwan mae hyn yr un peth a dweud bod cyflog Amy yn hafal i cyflog Amy adio 5,000. Mae hyn yn gwneud yr un peth a be wnaethon efo cyflog Emma yn uchod, ond yn ffordd mwy gryno o ddeud cyflog hen Amy adio 5,000. Fel dyn ni'n gweld, mae cyflog Amy rwan wedi storio fel 25,000 hefyd. I gloi, rydyn ni am wirio os ydy cyflog Emma yn hafal i gyflog Amy gan ddefnyddio'r dull ddangosir cynt, yn defnyddio 2 symbol hafal. A gwelir bod hyn yn wir. Yn y fideo hon, rydyn ni wedi edrych ar Newidynnau, beth yw newidyn, bod gallu defnyddio gweithredau mathemategol gyda newidyn, gall gwirio fod newidyn yn hafal, anhafal, mwy na, llai na, mwy nac yn llai na, ag sut i roi gwerth newydd i newidyn.